Iboya Mutugi. Mutongeria wa Baraka indene ya bunge ya kaunti ya Meru nowe MCA wa Kithii Mwenda Ithili augite MCA baingi ba mbunge ya kaunti ya Meru ni banoini uriti ngui bwa ngavana Kawira, na baingi ni kabo bena ubwa ba kwaria mantu ya nontu ni baukira ngavana. Nawe uria wari mujumbe wa mbere nteere cia Igembe North, Joseph Mutwerwa kinethirite nende akimeneria mwandiki munene wa kaunti ya Meru Kiambi Atheru ni kiria akua ni kuthamwa na kwinikwa nkathi kwa ariti ngui ba thirikari ya kaunti ya Meru, na akiuga mutaratara uyu jubwithitue na njira itibui nontu ni ya kumakia na kwinyiria ariti ngui ba kaunti ya Meru, untu buria akua ni kiutati na watho. Mutongeria wa Baraka indene ya mbunge ya kaunti ya Meru Mwenda Ithili augite na anoete kuumania na mantu jaria jawite na mbere ndene ya kaunti ya Meru na atikira ringi. Bari ndenda kwira Ameru kintu kimwe mbere, nontu inkarite mbijithite mono Ameru ibakara rimwe baimburagia kethira ka ndanenkerwa kanyamu, nontu ntiarakia. Thaini uti kanyamu ndanenkerwa, ndenda thiri Meru, na inya thaini no thiri tukwenda Meru. Twonete siasa buchingi ya Meru, mantu ya oversight, mantu ya mbi, kuri atongoria bakua baka oversight ngavana, ngavana nakua ati oversightwa. Lakini buria mbenda kwira Mumiru ntuku ya rua ri, batu utirio uria elected ni antu, i public umba kuria kwaria uma buria kuri. MCA wa Kithii augite we na njuri yao bakathuria thirikari ya kaunti ya Meru, nontu ni bakumenya kinya bainiri kuringwa itithia ba matatu itibatere. So ndienda kuuga, batwi turi assembly kana uu ndi leader minority na team ekwa, tukethira tuki oversight thirikari ya ngavana Kawira Mwangaza, tumbe kwona mantu ya Meru, tumbe kwona Mumiru na kuritirwa ngugi buria kubwirite. Na aria kwina makosa, tukaira ngavana, kwina makosa ngavana. Na for example, yontu tukoona mantu aria tukoona nendi Mutindwa, itukoona kwina antu tutikuelewa kinya antu babo bandandikirwe. Nontu turi assembly inya utamenya bo antu baba witwa Ngai Mashala, ng'ana ata bawitwa baba wita pikipiki. Tutikumenya nata bandandikirwe. Lakini antu baa, muntu aritwa ukawatwa, ukaringwa 8,000. Mbere buru antu bareagwa baine 3,000. Lakini thaa ii 8,000. Kaitene o kau, augite bachinchia mawatho ya mbunge, kenda mawaziri ba kaunti beta mbunge ucoke ciuria biria uriti ngugi bwita na mbere ndene ya kaunti ya Meru. Sheria itubwirite uchinjia sheria. Kwa twika batu ibatwi, ibatu tuwita mawaziri, batucokerie ciuria. Nontu ngavana nethaira ari ikarone na cabinet yeke, na ibakaraa nthi. Indi ngavana inya akauria cabinet, inya akauria waziri kiuria, aimuria kiuria akimenya. Lakini batwi nontu role ya assembly, representation, legislation na oversight. Batwi tukethira ibatwi twachinjia sheria, twithire itu tuchunkuna mawaziri, twabauria ciuria, kenda tu represent antu betu. Na uria wari mubunge wa Karaya Wembe North Joseph Ntwerwaki augite Meru County ititite bwea. Kwi nteto tukwona ikiendelea inya county na imwe itibui. Wethwe wina nafasi ya utongoria, watongoria antu bangi na emotions. Antu batongorwe na njira iria ibuirite. Muntu na awe ngugi iria aritaga na akomba kurita. Kuthangalania antu, no tiumba umpa nthi nja nontu ndi mucoro ng'ania. Iu atibua. Nteto ni ciolelio kuringana na iria iri. Na itukwenda kuuria baba rutongoriene ndene ya county at different levels, antu ni bolelue na muntu nuu, na muntu ngugi iria eke aritaga ni. Riria ukwangaisa human resource, muntu uria ubwirite kurita, kethira muntu oisi mantu ya urimi, na arite ngugi, na awe ngugi ya urimi. Kethira muntu oisi mantu ya urithi, na awe ngugi ya urithi. Lakini utimenya kwira muntu na arite ngugi iria atiumbite kurita, nontu wina inya ekua ni kubwithua bu, hapana. Eriwaki augite ariti ngugi ba county ni babatere kuewa itio gutikumagania ni murengo na yuku bari kiri siasa cia mwaka muthiru. Kwina imwe, kwina employees bara targeted, na ingwitiga ni mistake mono ethe ni utongoria bwa county bu penalize antu ba area fulani, kana bu penalize ariti ngugi fulani, nontu ware ung'ania uti muntu o muntu. In any case, muntu inya baba kurita ngugi narua, ngavana uriku narua, ende kana are, kinya akawa nafasi ingi, yathiria miaka 10 akaana. Enda kana are ano akaana. Nontu ndauga inya Kenyatta nari kuo, kinya Moi nari kuo, kinya Kibaki nari kuo, kinya Uhuru nari kuo. Na kuringana na katiba kwi nafasi muntu ethwe nio, antu baba baketha baikuo narua, uria ungi nwe yambiria kurwabo. Ni history iriku tutia Meru ii? Meru yambire, I think, kwamba Kithati in a wrong way. Ngano, ngavana obere, yana, oyo inye ena tabia mbaya. Aikwambiria kwangaisa baba aria thirikari iria ingi. Uu ungi nwe, yaani no akubwithia, akuperfect atiira saindi. Baba baritaga ngugi na muntu fulani, bakaa penalized. That is wrong. Akiongela, irua kiugite thai Kenya ni batere kubanganua kenda Kenya bwona witi na mbere kaitene ka. Uria antu bacetha na utongoria. Twicetha na utongoria tukara matunda. Antu no bacethe inya siasa cia populism. Antu no batethie siasa cia kwonania cinema. Lakini cinema kwinao ciatukinyia na kwinao itukinyia. Antu batura cinemene na twatura uu turi. Itwolerie. Kwini buntu tua mibango iri u. Wone the onto thirikari kwena Vision 2030. Vision 2030, I believe by this time, no tuthiataa mathwania Kibaki ari na atatumba kuruta nthi areri, ita na areri.